гӀумру халалъизеги жиндие бокьараб. Цин гӀумруялде баракат лъезе, берцинаб, аваданаб, талихӀаб гӀумру жиндир букӀинеги жиндие бокьараб. Гьединго кьураб ризкъиялда баракатги жиндир лъезе, ай боцӀи-малги гӀемерлъун, цинги цӀикӀкӀине гьабун, яги дагьаб бугонаниги кьуралда баракатлъун жиндие гӀураб, гьединаб лъикӀаб гьарзияб гӀатӀидаб, гьединаб ризкъизе кьезеги бокьарав чи, гьев чиясда абила: «فليصل رحمه», гьев чиясда абила: «ГӀагарлъиялда гьоркьоб жинца бухьин гьабе». ГӀагарлъиялда тӀаде унев, цинги вацасухъе, вацасул васасухъе, цинги гъол унтараб мехалъ, гъол щокъараб мехалъ, гъозе къварилъи гӀатӀилъиялде жив тӀаде гъоркье унев, гьезулгун связалда, гьезулгун бухьиналда вукӀунев чи, гьев чиясул Аллагьас гӀумруги халат гьабулеб буго. Цинги гьеб гӀумруялда Аллагьас баракатги лъолеб буго, гьесул боцӀиги гӀемер гьабулеб буго, Аллагьас гьеб боцӀиялда баракатги лъолеб буго. Гьеб бокьарав чи вугонани, гьеб гӀагарлъиялда гьоркьоб бухьин гьабин абулеб буго. Щив вугеха, диналъул вацал, нилъеда гьоркьов, щив ватилев нилъеда жанив, гьеб гӀумруги халалъизе жиндие бокьулареб, гӀумруялда баракат